шкафыңызда сіз кие алмай жүрген киімдер көп пе? Тартатын іш киімнің бәрін киіп көріп, оның ыңғайсыз және қысатынын байқадыңыз ба? Онда сіздерге Slim and Lift Air-ді ұсынамыз. Көзге көрінбейтін тартатын іш киім. Соның арқасында фигураңыз әдемі көрінеді. Жеңіл әрі ыңғайлы Slim and Lift Air жіңішке мақта-мата талшықтарынан жасалған. Оның жұмсақтығынан сіз оны сезбейсіз де. Slim and Lift Air оңай киіледі. Ол фигураға қажет пішін береді. Шығып тұрған жерлерді бір қалыпты тегіс етеді. Сіз лезде ұзын әрі 5 килограммға арықтаған боп көрінесіз және 1-2 тіпті 3 өлшемге кіші көйлекті кие аласыз. Slim and Lift Air дененің 12 проблемалы аймағына әсер беретіндей арнайы жасалған. Кеудеден бастап тізеге дейінгі жерлердегі артық майларды жасырады. Бұл дегеніміз оны күні бойы киіп жүруге болады деген сөз. Онымен сізге ешқашан ыстық болмайды, яғни терлемейсіз. Slim and Lift Air іш киіммен сіздің фигураңыз лезде артық майсыз, әдемі, көрікті және ұзын боп көрінеді. Іш киімнің сырт киімнен көрінетінін және арқадағы артық май жайлы ұмытыңыз. Өзіңіз ойлаңыз, кез келген киіміңізді киіп, әдемі көрінетініңізге сенімді боласыз. Slim and Lift Air іш киімі дене өлшеміңіздің үлкен не кіші екеніне қарамастан дәл келеді. Іш киім жақсы отырады. Мен тартатын іш киімдердің көбін көрдім. Меніңше Slim Air-дің қасында қалғандары айтарлықтай жақсы емес. Бұл іш киіммен мен өзімді жайлы сезінем. Өйткені ол әдемі әрі жұмсақ материалдан жасалған. Оның арқасында денемнің төменгі бөлігі тартылады. Бөксем кішірейіп, ішім тартылады. Тартатын Slim and Lift Air іш киімі ауа өткізетін матадан жасалған. Оны киім ішінен киіп, мен терлемеймін. Бұл іш киім қажет жерлердің бәрін тартып тұрады. Сіз тартатын Slim and Lift Air іш киімін экрандағы арнайы бағамен ала аласыз. Дәл қазір хабарласыңыздар да қара түсті екінші жұпты тегін алыңыз. Я, шынымен де, қара түсті тамаша Slim and Lift Air іш киімінің екінші жұбы су тегін. Мен бір жұпты сатып алам, бірақ негізінен бір бағаға екеуіне қол жеткіземін. Енді сіз Голливуд жұлдыздары мен подиумдағы модельдердің әдемі көріну құпиясын білесіз. Дәл қазір хабарласып, жаңа Slim and Lift Air іш киіміне қол жеткізіңіз. Сонымен қатар қара түсті екінші жұпты тегін алыңыз. Slim and Lift Air ауа өткізеді және фигураңызды армандағаныңызда етеді. Өзіңізді ұзын бойлы етіп сезініңіз. Дәл қазір хабарласыңыздарда қара түсті іш киімнің екінші жұбын су тегін алыңыз.